Denai urang Minang marantau ke kota Jakarta, bapantang denai ka pulang sabalun nasib berubah. Dia menjadi rumpui asa tumbuh di pematang, daripada menjadi lumui hidupnya di kayu gadang. Sakijo sanang kadenai tampu, walau makan aku adonyo. Asajan malyang jo manipu, panjaro juo tantangannya. Denai urang Minang menjago adai jo limbago, di rantau bukanlah sanang dape pagi habinyo sanjo. Denai urang Minang marantau ke kota Jakarta, bapantang denai ka pulang sabalun nasib berubah. Dia menjadi rumpui asa